Hola gente de YouTube, sean bienvenidos a este nuevo video. El día de hoy mi autismo está fuerte y me obsesioné con una banda de rock que descubrí ayer, y por eso y porque no tengo con quien más hablar de esto, aquí les dejo todas las canciones del primer álbum del Cuarteto de Nos de peor a mejor. Pero, ¿qué es el Cuarteto de Nos? El Cuarteto de Nos es una de las bandas más singulares, irreverentes e influyentes de la música uruguaya y creo que hasta de Latinoamérica. Nacieron en Montevideo a comienzos de los años 80, el grupo se destacó desde sus inicios por una propuesta poco convencional, ya que estos tipos tenían letras cargadas de humor negro, mucha ironía, y claro, crítica social, combinadas con una mezcla musical que iba del rock al pop, pasando por el punk, lo experimental y hasta cumbias. Desde el principio, el cuarteto dejó claro que no buscaba encajar en moldes tradicionales, sino que se iban más a lo ridículo pero también inteligente, mezclándolo en una banda muy rara pero muy adictiva. Ya sé que me explique del orto, pero es que de verdad, en una canción hacen una crítica social muy directa hacia las dictaduras, la hipocresía humana y se ponen bien filosóficos, y después ves que en otra hablan de sexo, drogas, alcohol y cosas sin sentido. Su historia discográfica comenzó en 1984 con el álbum Alberto Wolf y el Cuarteto de Nos, un trabajo que marcó el punto de partida de su identidad artística. En esta primera etapa, la banda estaba integrada por Roberto Musso, voz y guitarra, principal compositor y mente creativa del grupo, Ricky Musso, con la guitarra y también ayudando en los coros, Santiago Tabella, con el bajo, y siendo también quien aportó fuertemente a la estética conceptual de la banda, y por último el músico invitado Alberto Wolf. El cuarteto dio forma a un debut crudo y experimental, donde ya se podían reconocer los elementos que más tarde los convertirían en una de las bandas más grandes de Uruguay. Y con todo eso dicho, se lanzó el primer disco del cuarteto, llamado Alberto Wolf y el Cuarteto de Nos, con 6 temas del cuarteto y 6 de Alberto. Ahora, quizás no sea necesario aclarar esto, pero este video es solo mi opinión, no pienso para nada ser subjetivo, aquí se va más para las cosas que a mí me gustan, y si tú no estás de acuerdo, la verdad me gustaría que dejes tu top en los comentarios, pero bueno, sin más dilatación, comencemos. Puesto 12, Matiné. La canción abre con ideas sensoriales muy evocadoras. La bruma y espiral de sueños sugieren no solo una escena física, sino un estado mental nebuloso o una especie de espacio etéreo. Hay presencia y fugacidad al mismo tiempo. El breve roce y su desaparición evocan una conexión que está en el límite del recuerdo o de la memoria. Matiné parece una canción sobre un recuerdo difuso de un encuentro amoroso, casi como una película mental que se reproduce en distintos momentos del día. No es una historia concreta, sino yo creo que son más bien una sucesión de estados emocionales. La letra funciona como un sueño despierto, todo es bello, intenso, pero inestable. Nada se puede agarrar del todo. Ya saben, es una experiencia vivida más como sensación que como hecho concreto, donde la persona amada aparece y desaparece entre brumas, paisajes simbólicos y momentos del día, como si el narrador reviviera una imagen que se transforma con la luz, de la confusión de la mañana a la plenitud de la tarde y a la aceptación melancólica del atardecer. El desierto, la playa y los elementos místicos no funcionan como lugares reales sino como estados emocionales, reforzando la idea de un amor idealizado, fugaz o imposible, que se vuelve casi sagrado en la memoria porque yo entiendo que termina disipándose como un sueño al despertar, pero el recuerdo sigue allí, ya sabes, como cuando intentas recordar a tu lugar feliz y siempre tienes ese mismo recuerdo, o al menos algo así lo interpreto yo porque la letra sí está bien rara. Junto con una tonalidad estimada en sol mayor y los acordes de sol, do, re y regresamos a sol, siendo un círculo muy clásico pero quizás muy simplista para mi gusto, pero que tiene variantes de mi menor en ciertas estrofas que le ayudan a darle algo más de personalidad, haciéndola sonar más épica y potente. Pero a ver, después de esta pequeña descripción de la canción, ¿por qué está en el último puesto? Pues la razón de todo esto es que en realidad la letra es una de amor genérica, no sé, ¿cómo? Que no evoca nada y no juega mucho con lo que tiene. Más allá de ese verso tan raro de el lagarto se aleja en su viaje secreto, güey que se fumaron para escribir eso. En fin, solo digo que esta especie de plan onírico daba algo mucho más introspectiva y memorable, pero como se queda en nada, siendo un gran potencial desperdiciado a mi parecer, ya que repito, se conformaron con hacer una letra de amor genérica, así que por eso yo le doy un 0 de 10 y por eso se queda en el último puesto de mi lista personal, y yo creo que a nadie le molestaría por lo olvidable que es esta canción. La gitana se sonríe, amó a su Dios.
Puesto número 11, sale igual. Este tema se construye alrededor de una idea muy concreta, da lo mismo lo que hagas, el resultado no cambia. Desde el inicio, el narrador enumera distintas posibilidades, decisiones o intentos, solo para concluir siempre en el mismo punto. La estructura repetitiva refuerza el mensaje. Cada nueva opción parece ofrecer una salida distinta, pero rápidamente queda claro que todo conduce al mismo final. Esto genera un humor seco, y a mi interpretación, casi nihilista, donde el esfuerzo pierde sentido. En las estrofas intermedias, la canción se vuelve una crítica directa al optimismo ingenuo. El narrador no está triste ni desesperado, está cansado de fingir que las elecciones importan, al menos dentro de su contexto. Yo creo que, más que una canción pesimista, Sale igual funciona como una sátira de la resignación cotidiana, seguir probando caminos distintos aunque, en el fondo, se sepa que nada va a cambiar. El chiste es incómodo porque resulta muy reconocible, junto con una tonalidad estimada en re mayor, y una progresión de acordes de re, la, sol, y la otra vez, siendo la más dominante, con unas variaciones de si menor en algunas estrofas que introduce un color más melancólico o introspectivo sin cambiar la tonalidad. Sale igual tiene una especie de tono más experimental de Ricky, pero digamos que de todas maneras no es de sus mejores canciones, está bien a rasgos generales, pero el coro es súper flojo y digamos que la letra es súper olvidable. No, en serio, reto a cualquiera que haya escuchado este tema a decirme un verso. En conclusión, este es el segundo peor tema del disco por ser muy olvidable, tener un coro muy flojo que se basa en solo repetir el título una y otra vez, que a ver, en otras canciones es mucho más pegadizo y se hace de mejor manera y más disimulada, pero lo peor de todo, sin duda es el no aprovechar totalmente la temática de la que se está hablando. Por eso yo en lo personal le doy un 1 de 10. No es un tema que volvería a escuchar. Se acaba tomando un vaso. Puesto 10. Un instante. Yo creo que la letra de un instante funciona más como una serie de sensaciones que como un relato concreto. ¿Es eso o simplemente yo no entiendo la letra porque en serio, qué verga significa? A ver, podría tratarse de alguien observando a una persona importante desde una distancia emocional muy grande, y parece que esa distancia no es solo física, sino también existencial. La referencia al cielo y la muerte podría sugerir una pérdida real, aunque también podría ser simplemente una forma de expresar que esa persona está mental o emocionalmente en otro lugar. Podría ser que las imágenes del mar y el silencio representen un intento de calma, como si el hablante buscara un momento de quietud para no dejarse arrastrar por lo que siente. Parece que estar libre del agua y de tus ojos apunta a evitar el desborde emocional, tal vez no llorar, tal vez no enfrentarse directamente al dolor que provoca esa persona o su recuerdo. Ese instante podría interpretarse como un lugar donde no se dicen las cosas importantes, pero donde igual se sigue conectado al otro. Parece que ese abismo o nudo habla de una relación que ya no se desarrolla, pero que tampoco termina de romperse. Hacia el final, podría ser que el hablante se vea a sí mismo reducido a un recuerdo mínimo, casi difuso. Yo lo leo como alguien que siente que solo queda un brillo, una imagen suelta, algo pequeño que el tiempo y el viento pueden llevarse. Parece que las noches en vigilia refuerzan esta idea de ausencia persistente, donde la persona ya no está, pero sigue apareciendo de forma tenue, como un destello que no ilumina del todo, pero tampoco se apaga. En general, yo diría que la canción podría hablar de una pérdida importante vivida de manera muy introspectiva, sin dramatismo explícito. Parece que no intenta explicar qué pasó, sino quedarse atrapada en ese instante donde el recuerdo sigue presente, aunque todo lo demás ya haya cambiado. Junto con una tonalidad que está en mi menor y con sus acordes siendo la menor séptima, si menor séptima mi menor séptima y nuevamente la, además de tener un ritmo muy lento con 60 pulsos por minuto. Pero bueno, después de esta breve descripción de la canción, ¿qué opino yo de esta? Pues a ver, tiene un buen inicio, más que nada por la instrumental, que creo que es la única razón por la cual volvería a escuchar esta canción, pero entre que es demasiado corta y a más de uno le dará sueño, pues yo le daría un 1 sobre 10, nuevamente por lo olvidable que es este tema y que de hecho si le echas la suficiente imaginación, en realidad podría tratar de cualquier cosa. Como un abismo, como un nudo donde caemos. Puesto 9. Ella va. Desde los primeros versos, el narrador describe a una mujer que siempre está en movimiento. Se la ve caminar, mientras él permanece quieto. En una estrofa clave, se la muestra tomando decisiones y siguiendo su propio camino,
sin prestar atención a quien la observa. El contraste es fundamental. Ella actúa. Él observa y comenta. En los versos centrales, el narrador deja ver una mezcla de fascinación, pero no hay una declaración amorosa clara, más bien, hay una sensación de distancia emocional, pero adentro de mi cabeza esta también es una canción de amor, aunque la letra es demasiado confusa como para afirmarlo con exactitud, sobre todo cuando se pone a hablar con un pez y éste dice que la ama. No en serio, que alguien me diga que esto tiene un significado oculto o algo, porque de verdad no lo entiendo. Esta canción en la menor y cuenta con una progresión común que empieza en la menor, sigue con re menor para seguir con mi menor y termina en fa, una elección de hecho bastante relajada y que es difícil de que se escuche mal, pero al mismo tiempo no es que tenga mucha personalidad, y a ver, a pesar de tener ese ritmo más tropical y veraniego que la hace destacar y que no se sienta tan genérica, mi razón principal de darle un 1/10 es que es tremendamente aburrida, con ninguna variación y con unas letras que no va mucho al juego como para poder darle un buen giro como el cuarteto suele hacer, y a pesar de que no lo llamaría malo en realidad, sí es muy flojo y de lo más olvidable al menos para los estándares del cuarteto de Nos, que para Alberto Wolf la verdad no sé qué tal estaría. Puesto 8, más cuando arranquen. Yo creo que esta canción se construye alrededor de la expectativa constante de algo que nunca termina de empezar. Desde el comienzo, el narrador habla desde un todavía no, desde una espera que se prolonga indefinidamente. A lo largo del tema, se repite la idea de que todo será mejor, más intenso o más interesante cuando arranquen, pero ese arranque siempre queda en el futuro. No se especifica qué es lo que tiene que empezar, puede ser un cambio personal o social. Esa ambigüedad es clave, ya que se juega con eso y con que Montevideo está igual de triste que el protagonista de la canción, pero todo será mejor cuando arranque. En los versos intermedios, el narrador parece convencerse a sí mismo de que la espera vale la pena, aunque cada vez suena menos creíble. Ahí aparece la ironía, la canción no celebra la esperanza, sino que se ríe de la postergación eterna. El cierre refuerza la idea de estancamiento. No hay resolución ni inicio real, solo la confirmación de que vivir esperando es, en sí mismo, una forma de inmovilidad. El tema funciona como una crítica suave pero certera a la procrastinación colectiva y personal. Esta tiene una tonalidad de fa mayor, con unos acordes de mi bemol, seguido de fa y si bemol para acabar en do, y a ver, a rasgos generales esta es otra muy aburrida en realidad, pero me gustó la dupla de Ricky y Alberto Wolf cantando juntos, pero lo único que realmente me gusta de la canción es el final, si ya sé, puede sonar raro, pero me agrada ese tarareo que tiene. Ojalá esa parte hubiera sonado más veces a lo largo de la canción, pero pues no se pudo, así que al menos para mí, esta canción sigue siendo un 2/10. La figurita, un paso, un respiro, me zambullo y Puesto 7, Nocturno. Nocturno presenta una escena casi onírica, como si todo ocurriera en un espacio que no es del todo real. La noche amarilla y la plaza blanca y verde parecen construir un ambiente extraño, artificial, donde los colores no responden a la lógica cotidiana. Podría ser una forma de avisar desde el inicio que lo que se narra no es un hecho literal, sino una visión, un sueño o una percepción alterada. Nocturno ya intenta jugar más su letra, dándole un toque más dinámico y extravagante, pero es que en el resto de las cosas falla bastante, el ritmo es bueno, pero no es nada pegadizo, después de escucharla no tienes ganas de repetirla. Es simplemente una experiencia de una vez, después de que ya te sabes la letra. No hay ningún arreglo musical o algún giro de tuerca que te haga querer volver a esta canción, pero al menos puedo decir que es divertido escuchar el cómo juegan con los colores, pero, entre que no se desarrolla mucho y la poca duración del tema, yo le daría un 2/10. De ojos verdes negros, que ahora está en la azotea de un viejo edificio. Puesto 6. Leyenda. Llegamos a la mitad de esta lista con Leyenda, una canción que es, ante todo, una balada narrativa de tono trágico y poético, algo que creo que no es muy habitual dentro del cuarteto de Nos de esa época. Leyenda parece contar una historia centrada en la separación entre dos personas a causa del mar, probablemente un marinero y su esposa, y se nos muestra cómo esta mujer, durante la noche y especialmente cuando hay luna nueva, va a la playa a lamentarse y a esperar a alguien que no está. Hacia la segunda mitad, la letra da a entender la figura de un marinero que vaga sin rumbo claro, sin velas ni timón,
y no queda del todo claro si esto se debe simplemente a su vida en el mar o si se está hablando de algo más grave, como un naufragio en el que el esposo murió y, entre comillas, su alma quedó atrapada en el océano, y justo esta idea podría explicar por qué la mujer vuelve siempre a ese lugar durante la noche. Esto parece reforzarse con el estribillo, donde se nos dice, un día estaré contigo, pronto estarás de vuelta conmigo, lo cual podría interpretarse no tanto como una promesa literal, sino como una esperanza más abstracta. Tal vez la canción esté sugiriendo que el reencuentro no se dará en vida, sino después de la muerte, pero esto es solo una interpretación posible entre muchas otras, pero yo lo creo más por la parte en la que se dice, cuánto navegar, tanta soledad, cuánta oscuridad, del fondo del mar, que me hace pensar que al final el marinero se terminó ahogado en el fondo del océano. Siendo honesto, esta es de esas canciones que sí escucharía más veces que las otras, aunque va mejor como intermedio para dos temazos, pero eso no quita que la disfrute. Esta canción está en una tonalidad estimada de sol menor, lo cual me agrada mucho por esa tonalidad más melancólica, junto con los acordes de sol menor, si bemol, fa y otra vez sol menor, junto con lo que parece ser do menor en algunas estrofas, además de tener algunos sonidos electrónicos bastante únicos, que bueno, si le quedan bien ya es otra cosa, pero de que los tiene. Pero a ver, en conclusión, es una canción tranquila, agradable, pero completamente inofensiva. El coro es, sin discusión, lo mejor del tema. El problema es que tampoco hace mucho más que cumplir. Se siente como una canción de amor genérica, de esas que podrían haber firmado 100 bandas distintas sin que nadie lo note. No hay nada particularmente especial acá, y digo, se escucha sin molestia, pero también se olvida con una facilidad alarmante. No es mala, pero es totalmente prescindible, lo cual me sorprende mucho de Ricky, y básicamente por eso tiene un 3 de 10. Estaré contigo, pronto estarás de vuelta. Puesto 5. Cucos SRL. Esta es una de las canciones más abiertamente satíricas y sociales del álbum. El foco está puesto en una empresa ficticia que promete soluciones, formación o mejoras personales, pero cuyo trasfondo es claramente sospechoso. Desde el inicio, la canción imita el lenguaje empresarial y publicitario con promesas vagas, discursos optimistas y una sensación de profesionalismo artificial. Todo suena correcto en la superficie, pero vacío en el fondo. En el desarrollo del tema, se evidencia que estos cursos no garantizan nada real. La formación que ofrecen parece más un negocio que una herramienta genuina de crecimiento. El humor surge del contraste entre la seriedad del discurso y la inutilidad de lo que se vende. La crítica es directa pero envuelta en ironía, se apunta contra la mercantilización del progreso personal, la idea de que todo puede resolverse pagando, certificándose o siguiendo un método prefabricado, que va de la mano con el título, ya que SRL significa Sociedad de Responsabilidad Limitada, que es una forma legal de empresa muy común en Uruguay, Argentina y otros países. Esta canción está en una tonalidad estimada de mi mayor con los acordes de mi, la si, y volvemos a mi, con un do sostenido menor como relativo meno, pero bueno, ¿qué opino yo de esta? Pues a ver, tiene un tono mucho más animado como casi todas las canciones futuras del cuarteto, pero digamos que no tiene un buen coro y la canción parece una burla a los laburos explotadores. Básicamente esta es una canción en contra de la chamba, que mira tú, por fin puede encontrar un tema en este disco que sí se puede entender y analizar sin fumarme nada. Lástima que no venga con mejor ritmo o siquiera con una mejor letra, pero básicamente todo aquí es una alegoría que tú deberías darle todas las empresas para las que trabajas porque ya sea por patriotismo o por religión. Cucos es la mera verga, solo para terminar con una rima muy cruel y chistosa al mismo tiempo, diciendo que si eres despedido, pues allí te las arreglas tú solito. Bueno, en fin, después de todo, yo creo que un 3 de 10 tampoco le queda mal, no tiene el mejor estribillo, pero es una canción relajada que es una sátira muy clara que yo podría escuchar de vez en cuando, pero no la repetiría mucho. Cucos, iglesia multinacional, con Cucos trabaja, con Cucos levanta, de nuevo en el Uruguay. Puesto 4. A la deriva. A la deriva parece estar construida desde una sensación muy clara de pérdida y dependencia emocional o algo parecido. La letra usa constantemente imágenes marítimas, naufragio, nave destrozada, encallar, deambular, para describir el estado del narrador, que no se presenta como alguien en movimiento activo, sino como alguien que ya perdió el control y quedó flotando sin rumbo.
No hay aventura ni viaje elegido, sino la consecuencia de algo que salió mal. Desde el inicio, el narrador sugiere que algo le faltaba y que ese vacío lo llevó al desastre. La idea de naufragio y emboscada puede leerse tanto de forma literal como simbólica, pero en ambos casos transmite la sensación de haber sido superado por la situación. El rescate preciso y el hecho de ser liberado de su gris parecen apuntar a la necesidad de una intervención externa, alguien o algo que lo saque de ese estado en el que se encuentra atrapado. A lo largo de la canción, esa ayuda se personaliza claramente en un tú. El narrador insiste en necesitar las manos del otro para levantarse, volver y recuperar fuerzas. Esto puede interpretarse como una dependencia emocional fuerte, donde la salvación no viene del propio esfuerzo, sino del apoyo de otra persona. La repetición de pedidos como no caer, salir y volver refuerza la idea de que el narrador no se siente capaz de hacerlo solo. El estribillo y su insistencia en no ser dejado solo vuelven central el miedo al abandono. El deambular sin tiempo y sin meta sugiere un estado prolongado, casi indefinido, donde no hay objetivos ni dirección. No se trata solo de estar perdido, sino de estarlo desde hace tiempo y sin ver una salida clara. Por eso la súplica no es solo por ayuda, sino por compañía, por no quedar otra vez en ese estado de deriva. En conjunto, A la deriva puede leerse como una canción sobre sentirse roto, estancado y dependiente, donde el mar y el naufragio funcionan más como metáforas del estado mental que como una historia concreta. No plantea una superación clara ni una resolución definitiva, sino que se queda en ese pedido insistente de ayuda, lo que refuerza la sensación de fragilidad que atraviesa toda la letra. Pero a ver, A la deriva es una de esas canciones que se sienten como un cuarteto de nos todavía buscando su identidad. No es una canción mala, tiene ideas interesantes y se nota que hay una intención más emocional, más introspectiva, pero no hay algo en especial que la haga resaltar. Es una de esas canciones que no es buena ni es mala, simplemente existe y ya. Yo en lo personal le daría un 4 de 10. Al final, A la deriva es exactamente lo que su nombre sugiere. Una canción flotando, sin rumbo claro. Que tiene momentos rescatables, buenas ideas y una intención honesta, pero le falta fuerza e identidad. No es un desastre, y no es olvidable por completo, pero tampoco es uno al que vayas a volver seguido. Dejes caer, ayúdame a salir, encontrar fuerzas para volver a ver. Puesto 3. Ojos de Gata. Y abriendo el top 3, tenemos a Ojos de Gata, que construye una especie de relato nocturno en donde el hablante se adentrara en un territorio prohibido del que todos advierten, pero que igual decide cruzar. Los arenales y la figura de la farolera solitaria podrían funcionar como un espacio y un personaje cargados de mito, algo que existe más en el rumor que en la experiencia directa, o quién sabe, quizás es algo menos épico y simplemente se está hablando de la puta del barrio con la que no te conviene salir, pero vamos a pensarlo con un toque más analítico. La torre que se alza vigilante podría funcionar como un símbolo de frontera entre mundos, un punto elevado desde donde se perciben presencias que otros no ven. Parece que quienes velan sin descanso y deambulan sin esperanza forman parte de una comunidad marginal, testigos de lo inexplicable. La mujer que sube a la torre, nombrada como princesa de las tinieblas, podría no ser malvada en un sentido literal, sino una figura poderosa, temida y recordada por aquello que representa más que por lo que hace. Pero a ver, ya en serio, ¿qué tal está la canción? Pues a mí me gusta bastante ese coro, y tiene una instrumental que no es para nada olvidable, que cuenta con una melodía que está en clave de sol mayor, con acordes bastante típicos que le siguen en el círculo como do, re y mi menor, lo cual de hecho la hace muy animada. Sí es cierto que la mayoría quizás la considere tan olvidable como las otras por ser de Alberto, pero en mi opinión es de las más divertidas de escuchar, al menos de este álbum. Puesto 2. Totalmente normal. Totalmente normal juega con una contradicción muy clara desde el principio. El hablante enumera ausencias y vacíos, tiempo sin ver, horas sin amor, voces sin gritar, y parece que todo eso se acumula como una carga emocional fuerte. Sin embargo, cada bloque termina con la frase como para estar totalmente normal, que podría leerse de manera irónica, como si esa normalidad fuera más una máscara que un estado real. Yo diría que esas frases cortadas refuerzan la idea de alguien que intenta convencerse a sí mismo de que todo está bien, cuando en realidad las contradicciones muestran lo contrario. Las imágenes de golpes que no duelen y luces sin sol parecen señalar una especie de anestesia emocional. Podría ser que el hablante esté tan acostumbrado a la ausencia o al desgaste que ya nada impacta como debería.
Parece que la vida sigue, pero sin intensidad, sin dolor claro, aunque tampoco sin vacío. La repetición constante de ideas similares, voces sin gritar, luces sin sol, podría interpretarse como un bucle mental. Yo creo que el hablante da vueltas sobre lo mismo, atrapado en una rutina emocional donde todo funciona en apariencia, pero carece de sentido o profundidad. En conjunto, la canción podría entenderse como el retrato de alguien que insiste en decir que está totalmente normal, cuando todo lo que describe apunta a lo contrario. Parece una forma de mostrar cómo la normalidad puede convertirse en una negación del malestar, una manera de seguir adelante sin enfrentar directamente lo que falta. Totalmente normal tiene una guitarra acústica muy buena que le da un toque de misterio junto con la voz que genera un buen ambiente, muy diferente y muy único, pero se queda allí. La canción nuevamente no trata de nada destacable y a más de uno le podría parecer un somnífero y no voy a mentir. Esta es de esas canciones que tienes que escuchar más veces para agarrarle el gusto, ya que esto no es una burla, sátira, parodia o crítica con la que te puedas divertir, que nuevamente, no está mal, pero entiendo que no se destaca mucho, aunque a menos para mí, es mucho mejor que la mayoría de este álbum. Puesto 1. Acapulco nos emborracha. Y finalmente, llegamos al primer puesto de este álbum, una canción que es increíblemente aditiva de escuchar a pesar de tener muchos de los problemas que ya mencioné en las otras, y que a pesar de que se queda muy atrás comparándola con temas de los otros álbumes del cuarteto, sin duda alguna puedo decir que este es de los más disfrutables. Acapulco nos emborracha funciona como una sátira, o como un retrato exagerado de un personaje poderoso dentro de una comunidad pequeña. Acapulco Bojorge aparece como alguien que vende algo claramente inútil o falso, calzoncillos de lata como si fueran de acero, y aún así logra imponerse, lo que podría interpretarse como una burla a los charlatanes o a quienes prosperan vendiendo humo. Parece que la frase Acapulco los emborracha funciona tanto de forma literal como simbólica. Podría ser que emborrachar signifique distraer, confundir o comprar voluntades, más que simplemente dar alcohol. Yo diría que la canción sugiere que Acapulco mantiene su poder no por mérito real, sino porque logra que los demás no piensen demasiado en lo que hace o en lo que les vende. En cuanto a la música, Acapulco nos emborracha tiene una instrumental muy buena, y cuenta con un ritmo muy pegadizo, es muy único y desborda más originalidad que Leyenda por poner un ejemplo, pero digamos que no es muy superior solo por eso, le falta mucho más llegar a ser una de esas canciones que podrías escuchar en bucle sin cansarte, pero al menos para la época. Esto era lo mejorcito del cuarteto, y sin duda un tema infravalorado de Tabela. Buen día, Juan Jorge, buen día, Acapulco. Fue pisado por un troleí y los que de él dependían